Nili channel monetize kuri long ad lo lapen nili first payment jong si olai long lo pulote nili kupisi ke claim nang jima lapen nili kupisi kivi nang jima labang nang litum comments long nang pita donatum nang litum comments nang kipi kupima ke claim nang ji nili labang so kam si claim po donatum like comments pivinon pachini no dontum dei kardom donatum Putot welcome back lo LINDOK RICHO channel lo lasi pini bangge nangli tum handing karong alam na chethanji pudona tum alam bangge nili nang tuma nang chethan se tam nangli tum thumbnail lang be na me chini de ji sita me nang chethan det po lake nangli tum ma join si nili pini bangge ning karong lapen nangli tum ma join pensi la LINDOK RICHO channel ta monetize long lo dona tum lasi ningarong piklo nangli tum han choro lo la an na support don pot nili chematha bangke nili channel ke monetize kuri un e karbi tumke lason karbi jana video tangho karbi vlogs tangho pini karbi funny video tho chelango e matidi kapre ka tum bangke lang thui sita me ningma tha bange monetize kuri un ebon pialo sita pini arni bangke monetize kuri long lo donato lapen nili monetize kakuri lapen non kuri et pen di ni nilo deha non eko $1 si nang kacewang ma nili nang litum hanang cepat lain ku don tum la si a video dingo e sitame kelang pajut thortha lapen arnam long khir jume nang hang pidun tha donatum la anso se nili bor ichupo lapen nang litum makang kon pen nili bor ivegi lapen aprang padami la so channel pan ante a video le nang lang non bomo lang thordei donatum ni afun ektavet masi nili YT studio like kilut bang nang litum nang thek dunong le dalo sitame la hello donatum nili monetize that pen nili 2 days ne pine apilo sitame nili video ke upload le pin la monetize that pen video upload le pin la 1 month dolo sitame aprang ka upload tang ai views ke bang tadu ke kom tadu ke ong tadu amasi koson tong ne amithang hala was time bang nang chipling thor de lo monetize kuri long lok lo anpe monetize kuri that pen non bang ge yo $8.66 anlo lasi isi ning ka rong la lo don tu mane nili ta me claim pon pakapo non kilong po ma non kichun de ta por hole pangwe dun tukrang pulote aprang kachipatu ke cheng pen thang ale velo donatu lasi ke claim pote claim paminang po lasi nili tame daily video upload dia phanwang kabor ipon naing po lasi alam mangelalo dontum jo nili kunasi ke doma nangli tumna chini lo guwahati arong supi along sido lapen kapre ka sinang tum arjilong oide ho alam mange jo lahai bang kam claim ase du umatidi asing reng plang arjilong sitame nang litum phan kachuro la pending karong laso video lo donato ke claim nang lang ason dolang donato Google AdSense bang apply nang lang la pen la non $10 pleng lo plote Google AdSense bang yun nang chili pitpo la pen Google AdSense do pen pusta mini li poisa bang ke olai long pitpe $100 pleng flip plote bank account nang chetap the $100 pleng lo plote bank account nang chetap po nili YouTube pen payment first payment olai long po donatu lapen nili first payment ka olai bang ke nang litum kopi mada comments long nang pinon kopi sinili claim ineng ma lapen nang litum akanghon ajok pinian bang ke monetize long lo po nang litum man choro lo lapen like comment bang ke nang litum tiniri non la bang ke nang share pinon comment ta mesen nang pinon like ta mesen nang pinon lasi a video pa pading unang nilo lapen next video lang verje phan bangke nang litum chong hong dingo pinap bye.